Pugi yan, oh. Pugi yan. Pugi. The handsome Atlas. Si Atlas, the Pugi. Gusto niya minamasahe, no? Minamasahe dapat yan si Atlas, eh. Masahe. Gusto namin na masahe, eh, no? Masahe ng ulo ni Atlas. Masahe. Masahein niya, masahein. Masahe. Nainggit man nung isa, nainggit. Masahe. Masahe. Naiinggit yung isa, naiinggit. Masahe. Dante, nangangagat ka na naman. Masahe sa atas, eh. Masahe. Gusto niya masayan si Atlas, eh. No. Masahiin natin ang ulo niya. Relax. Nainggit naman ito isa, naiinggit yung isa, naiinggit. Masahe. Itong mata, masahe natin yung mata. Masahe. Dante, mainggit ka, eh.